rwan, ta, mae'n bethau posh iawn o dy flaen, di hwnna, beth sy'n digwydd yma? So, na beth ni'n mynd i baratoi nawr yw bisgoti. A gyda bisgoti yn amal iawn, chi'n gweini coffi gyda fe. So, ni'n dechrau mewn steil, mi'n siŵr bod chi bach yn sychedig ar ôl y rhaglen. So, mae'n goffi bach cryf i chi fyna. Diolch yn fawr iawn, Gareth. A gobeithio fi'n diwedd yr rhaglen, yr slot fi gyda fi bisgoti yn barod i weini gyda'r coffi di. Gobeithio wir, reita. Gyd i siarad a choginio wan, nes bod ni'n sy'n ymlacio fan hyn. Ma, beth sy'n teledu mae'n gallu bod yn glamorous. Reit, o'r cam cyntaf i greu'r bisgoti y blas almwne yma sy'n dod o'r Eidal. Mae gyda fi blawd plaen. So mae hwn wrth reswm wedi bod yn eistedd yn y pecyn, so mae eisiau chwanegu air i fewn i'r blawd, so jyst i daflu trwy'r hydyll. A mwyn sicrhau bod y bisgedi yma'n fyrau a bod nhw'n codi'n dda yn y ffwrn, mae gyda fi blawd plaen, so at hwn dwi'n mynd i chwanegu llon llwy de o bowdwr pobi mwyn ysgafnhau'r gymysgau. So to mae eisiau i'r ydyllu, gael y manion i gyd. So does dim menyn yn y gymysgedd, so'r cynwysion nesaf sy'n cael ei ychwanegu yw blas melys, sef siwgr caster eiraidd. Mae hwnna'n mynd i ychwanegu lliw a blas taffi i'r bisgedi. So just i gyfuno trwyddo, so mae 'da fi tua 8 ounce sef 200 gram o siwgr caster a 9 ounce sef 225 gram o blawd plaen. Mae bron fod yr un faint o siwgr a blawd sydd chydig bach yn anghyffredin pan chi'n creu bisgedi, ond mae'n allweddol ar gyfer bisgoti. Dyna pan mae'n mynd yn crunchy neis, yn siŵr, Ie, yn fryw sionllyd. Ti'n o fanna, dim callach beth ar eto cywir. So, cnwysyn bach sydd bob amser yn atgoffa fi'r Nadolig yw Lligeiron. So, chi'n brynu hain yn sych fel am mewn pecyn neu clusto caeedig. So, jyst i malu wedyn gyda cylleth, achos yn anffodus, diw hain ddim yn malu yn dda iawn yn y prosesydd bwyd. Mae'n jyst ddim yn rownd a rownd fel peli loteri arno sadwn. Dwi ddim yn gweithio o gwbl. So, cylleth miniog sy'n gweithio. Dwi ddim yn gweithio. A ni'n rifad i beth yn dod allan chwaith ydi. So, cylleth, a mae hwnna jyst yn malu'r llys neu'r Lligeiron yn rhwydd iawn. Reit, so ni'n sôn am almwnau. So, rhywbeth chi yn gallu malu yn prosesu bwyd yw almwnau, so rhai mawr wedi cael ei blicio. So mae hwnna'n ychwanegu bach mwy ansawdd na sy'n ni yn cyfuno almwnau mal neu almwnau wedi cael ei daffellu. So rhai mawr fel yna, jyst i cael ei plicio yn barod a'i malu. So na'r cynwysion sych, ddod y mwy o blas, rhywbeth arall sy'n cael ei gysylltu gyda adeg Nadolig yw oren. So mae eisiau croen un oren. So jyst crafu croen yr oren heb yr pith sir na sy'n gorwedd o dan y wyneb. So jyst yr olewon pwysig iawn yma, chi'n gweld yn tasgu i gyd ymlaen i fan hyn. Mae gen ti declyn handi iawn o'na, Gareth. Mae hwn yn arbennig o dda ar gyfer ryddhau'r croen yr oren, sef y zester. Mae hwnna'n denau iawn. Tipyn mwy haws na tasen ni'n i falu gyda bocs gratiwr. Fi wedi defnyddio'r sydd hefyd o gwbl ta? Na, diw'r sydd ddim yn rhan o'r rhestr cynwysion, achos bod ni eisiau cadw'r bisgedi yn frau ac yn grisp. So mae hwnna'n cael ei ychwanegu nawr. So dim ond y croen un oren. Reit, na ni, so mae hwnna'n barod. A'r cynwysion glib yw 2 wy. A i barhau gyda blas yr almwn, mae eisiau yr un blas almwnau. So un pyr, ddim un ffug. So ti ar y llon llwy de o hwnna. Eiswyd hwnna di glynu bob dim at ei gilydd mwyn. Ie, na ni, so mae hwnna'n mynd ddod â'r cynwysion sych at ei gilydd. So neu twll bach yn y canol a chwanegu'r hylif eiraidd yma. Mae'n gan yma, does? Mae'n gan enwog, yna ni'n siarad am honno. Na, ie. Rhaid canu beth yna. Na. Dwi'n gweithio bod 2 wy jyst yn ddigon i ddod ar tos i greu'r past almwn bisgoti yma. Faint o fisgedi gei di allan o'r... Fydden ni'n rhaid gweld tua rhyw 50 o bisgedi. Achos maen nhw'n cael ei sleisio'n denau iawn. Anrhegion bach neis i rywun amser Nadolig. Ie, mae hwnna'n... A fe gallwch chi baratoi hwn heno, nawr, prynhawn ma, achos mae hain yn mynd i gadw yn dda yn y bocs, mewn tin caeedig am lani 2 fis. Ie, mae hwnna'n... Dim yn broblem. Jyst mynd mewn llaw. Oce, ti eisiau'r camera a'r microffon, bisgedi. Ie. Mae'r rheswm yn irach yn irach. Iawn da. Dwi'n gwybod bod fi'n cael dim byd yn y dîl fo chweith. Na, dwi'n gwybod beth yna i chdi eto, beth bynnag. Beth yw'r cam nesa, Gareth? So, jyst dod â gymysgedd at ei gilydd, chi'n lle gwynto blas almwnau yma yn llenwi'r gegin. Mae yna ogof bendigedig yma. Mae yna ddigon fan hyn i greu ddau yr hol bren, neu'r rhol hirsgwar. A ddech chi'n parhau gyda gweddill, a jyst wedyn i rolio. Oce, felly i gwcio fel yna. Ie, mae'n cael ei goginio wedyn am rhyw 20 munud y cam cynta.
So bydd hwnna fynd fyna. A wrth gwrs, mae hwnna'n i'w asgaru dipyn yn gwres y ffwrn, neu jyst golchi yn nwylo. Ie, o hwn, dipyn o hwyl, hwnna, fe teulu yndi, gallu bach o chwarae ni llanas efo'ch gilydd. So wedyn fyddech chi'n parhau gyda gweddill gynwysion. Mae hwn yn mynd i'r ffwrn wedyn ar wres 200, 400, 9.6 am 20 munud yn unig. O, mae'r ffwrn yn dal. Os o'r lle yna. So, ni'n ddechrau fawr yn y ffwrn, achos mae'r llysiau yn y ffwrn. Beth mae'n debyg iawn i hwnna? O, so ti'n glyfar, Gareth. Ti'n cwcio hwnna'n sydyn iawn. Gwasgaru tipyn gyda'r crwst siwgwraidd eiraidd mae wedyn ar y wyneb.